Nah, Maria. Ya, Bang. Kolam dari ujung ke sano sampai ujung ke sano itu bakal Abah wariske dengan kau galo. Kalau kau kagek belaki kagek. Iya, iya, jadi. Ini kito panen kagek, Maria, kito jual galo ini. Oh, iya, biar, Bang. Bedeng yang 70 pintu tu, jangan kau apo-apo galo. Ya, apa, Bang? Untuk ayu kau. Iya, dah, ambek lah aku kolam ni, Bang. Nah. Oh, buyan ini dah. Kacau ini nih. Ah, ini nih makanan iwak. Ya, perbaikan gizi, Sob. Gizi, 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 gizi. Ini kecik-kecik. Yang masak mano aku nak makannyo? Yang besak sebelah situ. Ngapo? Kak nak pengen iwak goreng. Nah, masih mending makan iwak goreng daripada kau makan. Iya, Nang, Nang, Nang. Hei, Nang, Nang. Nang. Ya, benar. Ya, benar. Kau ambek ke iwak yang besak. Maria nak ngoreng iwak. Ya, ya. Ambek ke duo. Nah. Nah, ada mangan, Nang. Ah, ayo, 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 ayo. Come on, come on, baby. Yang kecil-kecil tu kau makannyo. Hah? Nah. Untuk Maria yang besak. Yang besak. Nah. Kau diem aja, Nang, kalau ada mau maling kolam ini, eh. Ya, benar. Aku siap-siap. Gaji lah 10 juta sebulan. Eh, nah, goreng dulu, unjuk ke bibi. Aku paling pantang nih kau bawanya. Suruh bibi. Wong kayo kito ni. Bi! Bawa ke, Bi! Panggil Bi. Bi! Ah, lari goreng, eh. Ah, ini mateng, ini cepet ini. Bi, ngapo ngorengnyo dak sejajar? Pakai sini sikok, sini sikok ni. Mitos apo, Bi? Cacak di wong tuo tu. Dio ngoreng sejajar, ado artinyo apo? Apo? Kalu dio sejajar mak ini, dio seadepan, dio ngobrol, matengnyo lamo. Ini kiro apo tadi?